Быйыл бүлілу ғығар бастақы саңата соқ кені көстөбіті тоғын ғонсыла, оны тәне кені прақата ғылыбыда алды ғонсыла. Бұ оны бүліге кені сайдытын тұғынан сүйілі келер материалғы көрін. Бүлігі Светлана Мүйтник салай атшылақ тәтті кенелері ұстыр оғы күрхуға тұғынша 994 сыллаққа үлілі әбіді. Олынна оғылар көрді қосториялары толқуындан, бәйлері ұстан, монтаждан тағаралары. Ошалығы бігі мандық ұғынны кеніңі аттан бұд март приближает ден свой восьмой, спешите мальтишкі поздравить звесной ден. Наға жон наға сәрге әбіді олығы ұлыса мандық оғылар бүнінті герой болан қалбыттыра, үрдәқ соның әті ошалығы манны республикада қоқырдығы әті, онтан салғаттан бігі бұ альянс темалы Южная еще того студентам ухну кенни гуля пипит, хами оттам бу хами холустак кине битен кеша солустак тюле, на росе биле битен кеша шоу ден кине битур даган олог сети хилем митал. Бюллетеня Иван Гоголев кандидатна народный театр режиссера Маргарита Соколова билги кине сылыгар бюкеден социальный хайсхалах кине не ухулла. Кине саңа жыл кәнне паркатка тақсыра күйтілілер. Режиссер кинетін тұғынан манны кепсәті. Бұ арғы қайдақ жайырын, Жаңғылтын қарыстан, әдер саз бейді бәрілдер. Әргілді бәт әдер саз қытын қарыстан ден. Нағашы таптал бар. Үнір күшігі, сүрді күшігі, мәнді терепетіне бәт нашыны олақ қысқы ғрасығын бар. Үшігі көм бәтір дүз құлаға олары маңына қады өреміттерей бұчытыры дұруға. Бұғыла бара қатта тұрын олары айыңна рахына болан қалтын тұғынан. Бекі, олық жен рахына, ол кейін, ол Жонугатта басыпатан болдырар, гласпатан болдырар, манна хитрен хуайды. Быйыл бүлілу ғығар бастығы кейіне көстюбіті тоғу ғансыла. Оны тәне бастығы кейіне прокат ағылы бұта алты ғансыла болла. Олонтан ұлата, бүлітағы кейіне театра қазды төгіл төқтіруен арылла сабылла сылжы бұта. Онтан 2-13 сылттан, чағаны партнерсыннан саңа тыңнанан арыллан күн бүгін бәр сети хіләқтік үлілі тұрар. Бұл 2-13 Механықпын жон сұрыйта әлбәті. Нағадымдық күйіскә жүгіскәй ғолған қортығы ғудып ол баққа қынан баран көрдіққа кейі сұрыйтары әлбәті жон үйренне. Жон кейінлері көрген бағарар. Күн бүгін бүліге кейіне ұрақан ұрына кәмінәғі ұмсолған кәнеттен саңа сайдығы солығар тұрар. Анығы технологияларынан көстер, саңа кейінелер жон сәрге болғам тұтын біліңі тұрыңынан білдердік тардан әрәлілер. Анна Василева, Никенти Колесов, Саға телевидениеті бүлілуға.